Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyyu ba'dahu amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sidang para hadirat, hadirin sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah hari ini kita akan sambung kepada keutamaan-keutamaan yang lain, keutamaan-keutamaan yang lain bagi kalimat tauhid la ilaha illallah. Sebelum kita mulai, kita sangat bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala telah memberikan kita peluang dan ruang untuk menuntut ilmu walaupun dengan enjin yang sangat kecil, iaitu saya menggunakan handphone saja untuk merekod segala perkongsian. Mudah-mudahan dengan kita selalu mendekatkan diri dengan Allah dan juga mempelajari ilmu-ilmu Allah ini, Allah akan berkati kehidupan kita dunia dan akhirat, insya-Allah. Amin amin ya rabbal alamin. So pada pembahasan hari ini, pada bab ke-32, keutamaan-keutamaan lain bagi kalimat tauhid, iaitu la ilaha illallah. Jadi Syekh telah sambung kepada bab keutamaan bagi kalimat tauhid minggu lalu. Ini ada keutamaan yang lain. Jadi muka surat 217. Pada pembahasan yang lalu kita telah membicarakan keutamaan-keutamaan kalimat tauhid la ilaha illallah yang disarikan dari apa-apa yang tercantum dalam Al-Quranul Karim. Itulah kalimat agung yang kerananya akan tegak bumi dan langit. Diciptakan semua makhluk, diutus para rasul, diturunkan kitab-kitab, ditetapkan syariat Allah. Jadi syariat tu maknanya hukum law, maknanya hukum hakam yang ditetapkan oleh Sang Maha Pencipta dunia dan langit ini, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dengan kalimat la ilaha illallah inilah tertancapkan timbangan-timbangan, diletakkan catatan-catatan, didirikan pasar syurga serta neraka. Ciptaan terbagi kepada orang-orang beriman dan orang-orang kafir serta orang-orang baik-baik dan pelaku dosa. Ia adalah asas bagi ciptaan dan perintah serta pahala dan siksaan. Ia adalah al-haq yang dibangun di atas agama serta diadakan qiblat. Jadi dalam kalimat la ilaha illallah ini berfungsilah segala perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dan berfungsilah segala syariat dan segala lambang keislaman ataupun lambang kebenaran di atas muka bumi ini. Jadi kalimat la ilaha illallah ini tidak sembarang-sembarang la ilaha illallah, tapi la ilaha illallah ni ada apa dengan la ilaha illallah. Jadi dia bukan hanya sekadar kalimat-kalimat biasa sahaja, tapi ada apa dengan la ilaha illallah ini. Maka dengan adanya la ilaha illallah ini terciptalah ataupun terbuktilah semuanya akan berjalan dengan baik di bawah syariat Allah. Jadi tidaklah bergeser kedua kaki seorang hamba di hadapan Allah sehingga ditanya tentang dua masalah. Apa yang dahulu kamu sembah, apa jawapan kamu terhadap para utusan. Jadi di sini kalimat la ilaha illallah ini tidak hanya sahaja sebagai kalimat sahaja, malah ia terbuktilah segala perintah dan syariat yang Allah turunkan kepada para makhluknya. Jadi jawapan bagi pertanyaan pertama, iaitu pertanyaan apa yang dahulu kamu sembah. Jadi jawapan bagi pertanyaan pertama adalah dengan merealisasikan kalimat tauhid, iaitu la ilaha illallah dari segi ilmu, pengakuan maupun pengalaman. Jawapan bagi pertanyaan kedua, iaitu pertanyaan kedua adalah apa jawapan kamu terhadap para utusan. Jadi jawapan bagi pertanyaan kedua adalah dengan merealisasikan kalimat tauhid, dengan merealisasikan bahawa Muhammad SAW adalah utusan Allah, baik dari segi ilmu, pengakuan, kepatuhan dan ketaatan.
Jadi soalan yang pertama adalah, jawapan bagi soalan pertama, apa yang dahulu kamu sembah. Jadi apa yang dahulu kamu sembah, maka jawapan yang pertama adalah pertanyaan pertama adalah dengan merealisasikan kalimat tauhid la ilaha illallah, baik dari segi ilmu, pengakuan maupun pengalaman. Jadi jawapan yang kedua, apa jawapan kamu terhadap para utusan? Jawapan bagi pertanyaan kedua adalah dengan merealisasikan bahawa Nabi Muhammad SAW adalah utusan Allah, baik dari segi ilmu, pengakuan, kepatuhan dan ketaatan. Jadi di sini menunjukkan bahawa ada sebahagian manusia itu dia mempercayai bahawa memang tiada Tuhan selain Allah. Malah mereka percaya kalau kita bertanyakan kepada mereka, siapa yang menjadikan langit dan bumi, mereka akan menjawab Allah. Tapi dari sudut kalimat tauhid ini, la ilaha illallah, menunjukkan bahawa pengakuan mereka terhadap semua yang menciptakan itu Allah, malah tidak mengaku bahawa Nabi Muhammad SAW itu adalah utusannya, maka tidak termasuk dalam golongan ini. Jadi sungguh keutamaan kalimat tauhid la ilaha illallah tidak mungkin dihitung oleh ciptaan, kerana disiapkan atasnya berupa pahala dan ganjaran serta faedah-faedah sangat banyak di dunia dan akhirat. Jadi kalimat la ilaha illallah ini bukan hanya menunjukkan seseorang itu adalah muslim, seseorang itu adalah beriman kepada Allah, tapi dengan menggerakkan syariat Allah, dengan menggerakkan apa yang benar di atas muka bumi ini. Jadi keutamaan kalimat tauhid la ilaha illallah tidak mungkin dihitung oleh ciptaan. Jadi banyak keutamaannya. Yang kita tahu hanya sekadar orang Islam hanya percaya tidak ada Tuhan selain Allah. Tapi sebenarnya di dalam kalimat yang kita imani dan kita percayai itu bahawa ada keutamaan yang mungkin tidak boleh dihitung. Hanya Allah dan para malaikatnya yang melihat orang-orang yang selalu mengamalkan, bukan hanya berzikir menggunakan la ilaha illallah, tapi mengamalkan dan melakukan tindak tanduk di bawah kefahamannya dengan la ilaha illallah. Jadi kalimat ini manfaatnya tidak terbetik dalam hati dan tidak terlintas dalam khayalan. Dan barangkali Syekh akan memaparkan beberapa keutamaan kalimat ini dari sela-sela apa yang disebutkan tentangnya dalam hadis Rasulullah SAW. Jadi yang mungkin baru mendengarkan perkongsian ini, kami menggunakan kitab doa, fikih doa dan zikir. Ini masih bab 1, doa, fikih dan zikir. Terbalik, fikih doa dan zikir, fikih doa dan zikir oleh Syekh Abdul Razak bin Abdul Muhsin Al-Badr. Ini kita sambung ke muka surat 218. Jadi Syekh akan sambung kepada keutamaan yang selanjutnya, yang lain. Jadi minggu lepas kita sudah berkongsi kepada 10 manfaat. Kemudian pada hari ini kita akan kongsikan kepada ada lagi 9 manfaat yang Syekh tambahkan. Okey, jadi manfaat yang pertama adalah la ilaha illallah adalah amalan yang paling utama dan lebih banyak lipat gandanya. Kerana apa? Kerana ciptaan Allah tertancap ataupun dimulai dengan kalimat la ilaha illallah. Jadi kalau siapa-siapa yang menyebutkan kalimat ini atau mengamalkan kalimat ini, manfaatnya itu sebanding dengan memerdekakan seorang hamba. Jadi memerdekakan seorang hamba, kita tahu dalam sejarah Islam ketika Islam sudah disebarkan di kota Mekah, ada beberapa orang yang ingin mempelajari Islam. Di antaranya adalah Bilal bin Rabah. Secara sembunyi-bunyi Bilal bin Rabah akan mendengar ajaran Rasulullah SAW. Ketika diketahui oleh tuannya
bahawa Bilal bin Rabah ini masuk Islam, maka tuannya menyeritnya di tempat padang pasir yang sangat panas. Kemudian dipanggillah kawan-kawannya untuk merejam Bilal bin Rabah. Melihat keadaan itu, Rasulullah SAW amat sedih. Maka Abu Bakar As-Siddiq memerdekakan Bilal. Kalau kita nak perkirakan memerdekakan hamba pada waktu itu, kalau kita nak kira-kirakan pada kiraan kita pada hari ini, lebih kurang satu orang itu adalah 10,000 hingga 15,000. Jadi kita bayangkan Abu Bakar telah memerdekakan banyak sangat hamba. Jadi kita saja kalau kita nak memerdekakan hamba, mungkin pada kehidupan sekarang ini mungkin tidak mampu, tapi dengan amalan iaitu la ilaha illallah, akan tersebarlah ajaran yang benar, akan tersebarlah kebenaran, akan tersebarlah kebaikan, maka ia sebanding dengan memerdekakan seorang hamba. Jadi kalimat ini menjadi pelindung dari syaitan bagi orang yang mengatakannya. Jadi kalau kita mengatakan la ilaha illallah, maka kita akan dilindungi oleh syaitan. Jadi hadis yang dibawa kepada manfaat pertama ini oleh Syekh Abdul Razak adalah Syekh masukkan daripada kitab As-Sahihaini dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, "Man qala la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir fi yawmin mi'ata marrah, kanat lahu 'idla 'ashri raqabin wa kutiba lahu mi'ata hasanatin wa muhiya anhu mi'ata sayyi'atin wa lam ya'ti ahadun bi afdala mimma ja'ahu bihi illa ahadun 'amila aktsara min dhalik." Jadi barang siapa mengucapkan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir, tidak ada yang berhak disembah yang benar kecuali Allah Subhanahu wa taala semata, tidak ada sekutu baginya, maknanya tidak ada syirik, maknanya kita tidak ambil benda lain ataupun seseorang untuk kita menyembah selain daripada Allah. Bagi Allah lah kerajaan dan baginya segala puja-puji. Jadi kalau kita memuji, kita balikkan segala puja-puji itu kepada Allah Subhanahu wa taala, dan dia berkuasa atas segala sesuatu. Jadi Allah itu maha berkuasa, kehendak Allah. Kalau Allah berkehendak maka akan berlaku, kalau Allah berkehendak juga tidak akan berlaku, terserah. Dia Allah, dia Tuhan. Kemudian kalau sesiapa yang menyebutkan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir sebanyak 100 kali pada satu hari, maka baginya sebanding memerdekakan 10 hamba, dituliskan baginya 100 kebaikan, dihapus daripadanya 100 keburukan, dan tidak seorang pun datang dengan apa yang lebih utama daripadanya kecuali seseorang yang mengerjakan lebih banyak daripada itu. Kalau hanya 100 saja, maknanya 100 kebaikan yang kita dapatkan, 100 keburukan yang Allah ampunkan. Jadi kalau kita melakukan lebih lagi, maknanya lebih lah. Masih dalam kitab As-Sahihaini dari Abu Ayyub Al-Ansari, Nabi SAW bersabda, "Man qalaha 10 marratin kana kaman a'taqa 4 anfusin min waladi Ismail." Barang siapa mengucapkannya 10 kali, maka orang tersebut sama seperti orang yang memerdekakan 4 jiwa dari keturunan Ismail. Manfaat yang kedua, kalimat la ilaha illallah ini adalah seutama-utama perkataan yang dikatakan oleh para nabi. Berdasarkan apa yang tercantum dalam hadis dari Nabi SAW, sesungguhnya beliau bersabda, "Afdalu ma qultu ana wan nabiyuna 'ashiyata 'arafah, la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir."
seutama-utama perkataan yang aku katakan dan dikatakan pula oleh para nabi di petang Arafah adalah kalimat La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jadi la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir, membawa maksud tidak ada sembahan yang berhak disembah kecuali Allah, tidak ada sekutu bagi Allah, baginya kerajaan dan baginya segala puji, dan dia berkuasa atas segala sesuatu. Kemudian dalam lafaz yang lain ada menyebutkan khairud du'ai du'a'u yaumi arafah wa khairu ma qultuhu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sebaik-baik doa adalah doa hari Arafah, dan sebaik-baik apa yang aku katakan dan dikatakan pula oleh para nabi sebelumku. Jadi maknanya nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad SAW mengucapkan kalimat ini. Jadi sebaik-baik kalimat untuk disebutkan adalah La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Manfaat yang ketiga adalah kalimat ini mampu mengungguli timbangan. Jadi dengan kalimat ini mampu mengauk ataupun menimbunkan ataupun mengumpulkan timbangan catatan-catatan. Mengungguli maknanya mampu untuk melenyapkan timbangan catatan-catatan dosa pada hari kiamat, seperti pada hadis Abdullah bin Amr yang dikutip daripada Al-Musnad. Maknanya manfaat yang ketiga, maknanya kalimat ini dapat menghapuskan keburukan dan kesalahan. Melalui sanad yang jayyid dari Nabi SAW, Rasulullah bersabda, Yusahu birajulin min ummati ala ru'usil khalaiqi yawmal qiyamah فينشر له 99 سجلا كل سجل منها مد البصر ثم يقول الله تبارك وتعالى له أتنكر من هذا شيئا فيقول لا يا ربي فيقول عز وجل ألك عذر أو حسنة فيهاب الرجل فيقول لا يا ربي فيقول عز وجل بلى إن لك عندنا حسنة وإنه لا ظلم عليك فتخرج له بطاقة فيها أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله فيقول يا ربي ما هذه البطاقة مع هذه السجلات فيقول عز وجل إنك لا تظلم قال فتوضع السجلات في كفة والبطاقة في كفة فطاشت السجلات وثقلت البطاقة. Jadi dipanggil seseorang dari umatku di hadapan ciptaan. Jadi Rasulullah menyebutkan akan dipanggil seseorang daripada umatku. Maknanya kita semualah yang menjadi umat Nabi Muhammad SAW dipanggil di hadapan ciptaan, di hadapan Allah pada hari kiamat. Maka dibentangkan untuknya 99 lembaran. Jadi di depan kita nanti ketika Allah memanggil kita ada 99 lembaran. Setiap satu lembaran itu sejauh mata memandang, maknanya lembaran catatan. Kemudian Allah Tabaraka wa Ta'ala berfirman kepada manusia ini, apakah engkau mengingkari sesuatu dari hal ini? Jadi maknanya Allah akan membuka lembaran-lembaran catatan. Allah akan bertanya kepada kita, maknanya Allah sebagai hakim pada hari itu, Allah akan bertanya, apakah engkau mengingkari sesuatu dari hal ini? Jadi orang itu berkata, tidak ya Rabb. Maka Allah Azza wa Jalla berfirman lagi, apakah engkau memiliki alasan atau kebaikan? Orang itu sangat gemetar. Jadi kita nanti di akhirat akan takut dan mengatakan, tidak ya Rabb. Jadi Allah Azza wa Jalla berfirman, bahkan sungguh engkau memiliki kebaikan pada kami dan sungguh tidak ada kezaliman atasmu. Lalu dikeluarkan untuknya
macam bitaqah iaitu kad yang terdapat padanya, aku bersaksi tidak ada yang berhak disembah melainkan Allah dan bahawa Nabi Muhammad SAW itu adalah utusan ataupun Rasulullah. Orang itu berkata, wahai Tuhanku, apalah artinya kartu iaitu bitaqah, kad ini dibanding dengan lembaran-lembaran yang besar tadi. Allah berfirman, sungguh engkau tidak dizalimi. Beliau bersabda, maka lembaran-lembaran itu diletakkan pada satu anak timbangan dan kartu pada anak timbangan lainnya. Ternyata lembaran-lembaran itu masih lebih ringan sementara kartu itu lebih berat. Jadi menunjukkan di sini dalam lembaran-lembaran catatan mungkin akan terkumpulkan kesalahan dan dosa-dosa kita. Mungkin ada keingkaran, ada perilaku-perilaku yang tidak baik ataupun yang mengingkari syariat Allah. Tetapi dibandingkan dengan lembaran yang banyak macam buku tadi, dibandingkan dengan one card, satu kad yang menilai kalimat la ilaha illallah, malah kalimat la ilaha illallah itu lebih berat daripada helaian-helaian kitab-kitab catatan kita. Jadi tidak diragukan lagi, orang ini telah menegakkan dengan hatinya daripada keimanan sehingga menjadikan kad ataupun bitaqah yang terdapat itu padanya la ilaha illallah akan menghapuskan iaitu lembaran-lembaran kesalahan tersebut, kerana manusia itu berbeza-beza keutamaannya dalam hal amalan sesuai dengan apa yang ditegakkan oleh hati mereka daripada keimanan. Jadi setiap amalan kita sesuai dengan niat kita, tapi niat kita itu ditegakkan dengan keimanan. Sekiranya dalam niat kita itu ada tegakkan keimanan, maka utamalah amalan yang kita lakukan. Kerana bila tidak demikian, kerana kalau tidak adanya keimanan ataupun tidak ditegakkan dalam hati keimanan, berapa banyak yang mengucapkan la ilaha illallah tetapi tidak mendapatkan seperti hadis tadi, iaitu mendapatkan kad berat disebabkan lemahnya keimanannya terhadap kalimat la ilaha illallah itu dalam hatinya. Kemudian disebutkan dalam Sahihaini dari hadis Anas bin Malik radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau berkata, yakhruju minan nari man qala la ilaha illallah wa fi qalbihi waznu sya'iratin min khairin, wa yakhruju minan nari man qala la ilaha illallah wa fi qalbihi waznu burratin min khairin, wa yakhruju minan nari man qala la ilaha illallah wa fi qalbihi waznu dzurratin min khairin. Sangat bagus hadisnya. Di sini Rasulullah menyebutkan akan keluar dari neraka siapa yang mengucapkan la ilaha illallah dan dalam hatinya ada seberat sebiji gandum. Jadi gandum yang belum jadi tepung, maknanya akan keluar neraka kalau dalam hatinya tu ada seberat sebiji gandum yang berupa la ilaha illallah, iaitu kebaikan. Dan akan keluar dari neraka barang siapa yang mengucapkan la ilaha illallah dan hatinya seberat burrah, iaitu sejenis gandum juga berupa kebaikan. Dan akan keluar dari api neraka sesiapa yang mengucapkan la ilaha illallah dan di hatinya seberat zarrah. Zarrah ni kalau orang dulu mengatakan bahawa ia seperti biji sawi. Tapi kalau kita membaca banyak daripada kitab-kitab kajian sains, fiziks, zarrah ini dia atom, tapi di dalam atom itu ada neuron, ada neutron. Yang paling kecil dalam atom itulah dia katakan zarrah. Jadi kalau dulu kita selalu mendengar para guru kita mengatakan bahawa zarrah tu seperti biji sawi, tapi sebenarnya lebih kecil. Dalam zaman sudah berkembang, kita sudah mempelajari tentang fizik. Sebenarnya zarrah itu kan ada faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Zarrah itu adalah yang apa di dalam atom yang paling kecil, neutron, elektron, neuron, itu yang kecil-kecil yang tidak terlihat di kasat mata. Maknanya perlukan
teleskop, perlukan alat-alat canggih daripada alat-alat sains untuk melihat benda-benda kecil ini. Jadi, maka hal ini menunjukkan bahawa ahli la ilaha illallah, ahli maknanya yang berdamping, yang menjadi dekat dengan kalimat la ilaha illallah ini, beza-beza padanya sesuai apa yang tegak dalam hati mereka dari keimanan tadi. Jadi, keimanan kita sudah bincangkan bahawa keimanan itu al-imanu yazid wa yanqus, iman kita bertambah dan berkurang. Jadi keimanan ini harus dilatih supaya sentiasa bertambah. Jadi manfaat keempat, apabila ia ditimbang berbanding dengan langit-langit dan bumi, nescaya ia akan lebih berat darinya, seperti disebutkan dalam Al-Musnad dari Abdullah bin Amr dari Nabi SAW bersabda, anna Nuhan qala li ibnihi 'inda mautihi, amuruka bila ilaha illallah, amuruka bila ilaha illallah fa inna as-samawati as-sab' wal ardina as-sab' law wudi'at fi kaffatin wa wudi'at la ilaha illallah fi kaffatin rajahat bihinna la ilaha illallah walau anna as-samawati as-sab' fi halqatin mubahamatin laqasamathunna la ilaha illallah. Jadi Rasulullah SAW menyampaikan, diriwayatkan oleh Al-Musnad, disebutkan dalam Al-Musnad dari Abdullah bin Amr, sesungguhnya Nabi Nuh AS berkata kepada anaknya saat kematiannya, aku perintahkan kepadamu untuk mengucapkan la ilaha illallah, kerana langit yang 7 dan bumi yang 7 jika diletakkan pada satu anak timbangan dan la ilaha illallah diletakkan pada anak timbangan satunya, nescaya langit dan bumi akan dikalahkan oleh beratnya la ilaha illallah, dan sekiranya langit yang 7 berada dalam lingkaran tak berpintu, nescaya akan dihancurkan oleh la ilaha illallah. Kelima, tidak ada hijab. Kelima, manfaat yang kelima adalah tidak ada hijab ataupun penghalang antara kalimat itu dengan Allah. Bahkan ia akan menembus semua penghalang sehingga sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam Sunan At-Tirmizi melalui sanad hasan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Rasulullah pernah bersabda, ma qala 'abdun la ilaha illallah mukhlishan illa futihat lahu abwabus sama'i hatta tufdiya ila al-'arsy majtanabal kaba'ir. Tidaklah seorang hamba mengucapkan la ilaha illallah secara ikhlas, melainkan akan dibukakan baginya pintu-pintu langit hingga sampai ke Arash, selama dijauhi dosa-dosa yang besar. Dosa-dosa, antara dosa yang besar adalah syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Manfaat keenam ialah kalimat la ilaha illallah ni adalah keselamatan dari neraka bagi orang yang mengucapkannya. Dalam Sahih Muslim disebutkan Nabi SAW, Nabi mendengar muazzin mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah, maka beliau bersabda kharaja minan nar, dia telah keluar dari neraka. Sementara dalam As-Sahihaini dari hadis Itban radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, innallaha harrama 'alan nari man qala la ilaha illallah yabtaghi bidzalika wajhallah. Sungguh Allah mengharamkan neraka kepada sesiapa yang mengucapkan la ilaha illallah untuk mencari wajah Allah. Jadi manfaat yang ketujuh, bahawa Nabi SAW menjadikan la ilaha illallah ni cabang iman paling utama. Rasulullah SAW bersabda dari hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu, al-imanu bid'un wa sab'una syu'bah, a'laha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imatatul adha 'anit tariq.
Iman ada 70 lebih cabang. Iman ada 70 lebih cabang. Paling tinggi cabangnya adalah La ilaha illallah, dan paling rendah adalah mengangkat ataupun menghilangkan keburukan ataupun duri dari jalan. Jadi manfaat yang ke-8, Nabi SAW telah mengkhabarkan bahawa La ilaha illallah adalah zikir paling utama seperti diriwayatkan oleh At-Tirmizi dan selainnya. Dari hadis Jabir bin Abdullah, dia berkata, aku mendengar Rasulullah SAW bersabda, afdalul dzikri la ilaha illallah wa afdalud du'ai alhamdulillah. Zikir paling utama adalah la ilaha illallah dan doa paling utama adalah kalimat alhamdulillah. Yang terakhir, yang ke-9, dalam kitab Syekh ini mengatakan bahawa manfaat yang lain dalam la ilaha illallah itu adalah barang siapa mengucapkan la ilaha illallah ini dengan ikhlas dari hatinya, maka ia menjadi manusia paling berbahagia terhadap syafaat Rasulullah SAW yang mulia pada hari kiamat nanti. Jadi syafaat itu adalah pertolongan. Disebutkan dalam As-Sahih dari hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata, dikatakan, wahai Rasulullah, siapakah manusia paling berbahagia terhadap syafaatmu pada hari kiamat nanti? Rasulullah SAW menjawab, laqad zanantu ya Aba Hurairah alla yas'alni an hadzal hadithi ahad awwala minka lima ra'aitu min hirsika 'ala al-hadith as'adun nasi bi syafaa'ati yaumal qiyamati man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi aw nafsihi. Sungguh aku telah menduga, wahai Abu Hurairah, tidak ada seseorang pun yang lebih dahulu bertanya kepadaku tentang hadis ini daripada engkau. Kerana apa yang aku lihat dari keseriusanmu terhadap hadis, manusia paling berbahagia terhadap syafaatku pada hari kiamat nanti adalah orang yang mengucapkan la ilaha illallah secara ikhlas dari dalam hatinya atau dari dalam dirinya. Jadi sabda Nabi SAW pada hadis ini, orang mengucapkan la ilaha illallah ikhlas dari dalam hatinya menjadi dalil, menjadi sebab, menjadi hujah bahawa la ilaha illallah tidak diterima dari orang yang mengucapkannya hanya sekadar ucapan dengan lisan. Bahkan dengan ucapan tadi mesti memenuhi syarat-syaratnya dan melakukan batasan-batasannya yang tercantum di dalam Al-Quran dan hadis Rasulullah SAW. Kerana kalimat ini tidaklah diterima dari orang yang mengucapkannya kecuali disertai perkara-perkara tersebut. Maka pembahasan penting ini akan menjadi materi, menjadi bahan kajian kita akan datang, insya-Allah. Segala puji bagi Allah, Rabb semesta alam. Berakhirlah perkongsian kita pada hari ini. Mudah-mudahan kita mendapatkan manfaat dengan perkongsian yang sedikit ini. Jadi pada minggu ini adalah keutamaan yang lain dalam kalimat la ilaha illallah. Okey, syukran jazilan. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.